orang yang membuat amal soleh itu membuat dada mereka lapang. Siapa buat amal soleh, dadanya lapang. Okay? Kebaikan itu cahaya di hatinya. Buat baik tu rasa lega sangat, bahagia sangat. Belajarlah sedekah. Bila kita boleh memberi, ya Allah. Contoh, Allah lapangkan macam tak ada beban. Okey, sinarnya di wajah. Maknanya orang yang senang hati wajahnya apa? Cantik, wajahnya santun, wajahnya lembut, wajahnya berseri-seri. Walaupun dah umur berapa, tak kira lah. Jangan kata budak je, muda je, tambal bedak je kata berseri. Tak. Okey, ni kekuatan. Wajahnya berseri-seri. Artinya lapang hati tu tampil ke muka. Tidak kusut masai, tidak masam, tidak keliru, tidak bengang-bengang gitu. Okey. Kemudian kelapangan dalam rezeki. Ni paling besar. Okey. Jangan kata buat amal soleh tu, alah boleh je buat sunat je tu. Jangan. Bukan cerita sunat wajibnya, tapi dia baik. Bila dia baik, Nabi buat ikut. Ni kekuatan. Maka dikatakan siapa nak lapang dalam rezeki. Lapang mencarinya, lapang membelanjakannya, lapang berkongsi, lapang disimpan. Ni kekuatan. Kemudian kita kata dia akan mengungkapkan ungkapan cinta di orang-orang di sekelilingnya. Maka ini kita katakan kekuatan kita. Bila bercakap, orang tahu siapa kita. Bila kita bercakap, orang tahu hati kita. Bila kita bercakap, orang tahu apa dalam otak kita. Oleh itu, jangan sekadar bercakap, nak bercakap. Tapi tak tahu isi apa yang kita cakap, bahasa apa kita nak pakai dan ke siapa tujuan kita bercakap. Maka orang itu juga dia dimasukkan ke dalam amal soleh. Sebab itu senyum aja mahal. Senyum aja modal paling besar untuk sedekah. Maka yakinlah bila perkataan-perkataan yang baik kita lontarkan, pasti dia merupakan hadiah besarnya sebagai amal jariah, sebagai amal kebajikan, sebagai amal soleh yang dibalas Allah dengan cara yang paling baik. Okey, yang keempat kita tadi, Allah ulang balik ni, minta maaf banyak. Keberanian, tadi bermaksud keberanian, berani untuk membuat pendirian, berani untuk memperkatakan yang benar, berani untuk menunjuk contoh yang baik, berani untuk untuk bercakap tidak kepada yang salah. Tak kira dia siapa. Okey, sebab itu kita kata kuat tubuhnya. Pertama, kuat tubuhnya, kuat semangatnya, kuat keyakinannya, kuat ilmunya. Sebab itu orang tak boleh berani kalau tak ada ilmu. Sebab itu jangan berhenti baca, jangan berhenti cari ilmu, jangan berhenti tengok. Sekarang ni ilmu dah berlambak-lambak. Okay? Dalam YouTube aja berlambak. Dalam apa kita kata Google apa benda pun, internet berlambak-lambak ilmu. Siapa yang tak ada tambah-tambah ilmu, sakit. Okay, sakit. Dia sulit nak berani. Dulu macam ni, sekarang dah macam ni. Dulu lain, sekarang lain. Okay, sebab itu kita katakan kalau zaman dulu-dulu, zaman mak kita marin, menyebut perceraian tu, takutnya tabu. Dilarang, pantang tu. Tapi anak generasi sekarang sebut cerai depan mata, depan lidah, depan hidung je. Macam sebut cerai tu tak ada apa-apa. Ini masalah besar kita. Kerana kita tak merasa apa nikmat, apa kekuatan, apa rahsia di sebaliknya. Sebab itu sekali lagi mengulang sekali surah Al-Jin ayat 16 tadi. Bahawasanya jikalau mereka tetap berjalan di jalan yang lurus, jalan lurus ihdinas siratal mustaqim yang kita minta 16 kali. Okey. Mereka maknanya jalan-jalan itu adalah benar-benar kami akan memberi minum kepada mereka air yang segar. Artinya diberi rezeki yang banyak. Okay, rezeki yang banyak. Itu di antara kalau nak kata, kalau kita lihat-lihat untuk buat amal soleh. Okey, yang kelima, kita kata tadi yang berani, betul. Orang yang tidak mudah terusik keyakinannya kerana dia benar-benar yakinnya kental, okey. Kemudian dia juga tidak goyah dalam keadaan yang sulit, kusut masai kata, tak ada. Ada coronavirus, dia jalan. Kalau kata PKP jalan, tak ada masalah. Jangan banyak ngongek-ngongek. Kerana kita kata kekuatan itu menandakan dia orang yang berani. Okey.
Dan dia tidak mudah mengubah pendirian kerana adanya suara-suara yang tidak menarik. Tak ada payah ubah, orang kata gitu, kata gini. Itu kita kata kekuatan-kekuatan untuk menjadikan hati kita lah lapang. Maka sebab itu itu yang keempat. Yang kelima. Yang kelima, maka kita tengok surah Al-Mu'minun ayat 3. Al-Mu'minun ayat 3 yang bermaksud, dan orang-orang yang berpaling dalam kesia-siaan. Maknanya kita kata menjauhi perkara-perkara yang berlebihan. Menjauhi perkara yang berlebihan. Arti kerja pun berlebihan, makan berlebihan, tidur berlebihan. Semua ini akan menjadikan kita tercampak. Okey? Maknanya kita kata orang yang buat benda-benda yang berlebih-lebihan ini adalah orang yang sentiasa membuat benda yang sia-sia. Bila membuat benda yang sia-sia, bermakna kita sudah menjadi sahabatnya iblis ataupun syaitan. Sebab itu kita kata orang yang lapang dada, lapang hati ini, orang yang tahu dia nak pergi sampai mana, nak balik sampai mana, nak buat besar mana, nak buat kecil mana. Orang yang sentiasa dalam keadaan sederhana, tidak berlebih-lebihan. Marah tak berlebihan, sayang tak berlebihan, cantik tak mabuk dan tak cantik tak rasa kecil hati. Okay, itu tanda yang kita, bila kita kata sederhana, maknanya kita menerima apa sahaja seadanya. Tidak berlebihan minta, tidak berlebihan memberi. Tidak berlebihan membelanja, tidak berlebihan untuk menyimpan sampai tak boleh belanja. Itu contoh berlebihan. Maka kita kata menjauhi tindakan berlebihan ini akan membantu kita jadi lapang. Ini menurut Dr. Aidit Al-Qarani. Okay? Maka kita katakan tidak ada satu ucapan pun yang diucapkan melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir. Okey, sahabat kita ada kiri kanan dia malaikat, artinya mencatat semua kita buat. Cakap berlebihan, marah berlebihan, cinta berlebihan, suka berlebihan, makan berlebihan, jalan berlebihan, exercise berlebihan. Semua yang berlebihan ini akan menjadikan hati kita kusut masai di dalam. Hilang lapangnya. Sebab itu sekali lagi, belajar untuk melakukan apa saja tapi tahapnya sederhana. Tahapnya tidak berlebihan. Bagus tahapnya. Baik tahapnya. Tapi tidak berlebihan. Berlebihan maknanya melebihi tahap cantiknya. Okey, katalah bajunya dah cantik. Tapi kalau berlebihan nak tambah lagi butang-butang banyak. Atau manik-manik lah, kalung lah, apa ke benda nak masuk ke baju. Itu menandakan kata tudungnya nanti jadi berlebihan. Lok-lak, pening orang tengok contoh. Itu pun kita masukkan dalam perhiasan yang berlebihan. Ingat tadi kita kata tauhid yang pertama. Ya, rasa Allah dekat, rasa Allah bantu kita, pertolongan Allah dekat, rasa Allah tengok kita, rasa Allah ukur kita, dan akhirnya kita berjanji kita nak ikut perintah Allah. Itu yang kedua tadi apa? Kita nak belajar mesti ada jangan masukkan zon kufur. Okay, orang kufur memang Allah masukkan sempit segala benda dan yang dia buatnya. Ketiga, kita kata mesti ada. Kedua, mesti ada ilmunya. Ilmunya mestilah ilmu yang mendekatkan ke dia dengan Allah. Ilmu yang membuat dia merasa dia akul semua perintah Allah. Bukan semua ilmu. Ada ilmu yang menentang Allah. Ada ilmu yang menentang Rasulullah. Menghina Rasulullah. Okey? Itu yang kedua. Yang ketiga, kita kata adanya amal soleh. Bila amal soleh, banyak benda yang kita buat semata-mata kerana Allah. Dan yang keempat adalah keberanian. Siapa berani, dia lega. Dia lega, tak sempat kusut dalam kepala. Apa nak takutkan? Apa nak risaukan? Kan? Kerana yang ada mengurus kita ini sentiasa ada, tak pernah tidur. Okey? Maka kita katakan, tadi kita kata ada malaikat yang mencatat. Jadi ada malaikat yang merakamkan. Ada malaikat yang bawa CCTV untuk kita. Dan kita kata surah Al-A'raf. Okey, dalam surah Al-A'raf, makan dan minumlah dan jangan kamu berlebih-lebihan. Walaupun makannya sedap macam mana, walaupun hebat macam mana, tapi jangan berlebihan. Berlebihan artinya makan lebih dari hak. Makan lebih dari yang diperlukan. Ini jadi monyet masuk dalam
dalam gerombong dia besar-besar, bawa balik jumpa anak-anak misalnya. Jadi jangan makan dan minum pun jangan berlebihan, tidur pun jangan berlebihan, betul? Sebab itu sekali lagi kita kata, wahai teman-teman, teman tempat tidur, kau selalu banyak tidur. Sesungguhnya setelah kehidupan ini ada tidur yang panjang. Apa tidur yang panjang? Kita menunggu datangnya akhirat, berada di dalam kubur sampailah hari kiamat. Sebab itu kita kata sekali lagi, jangan banyak-banyak rehat di atas bumi, kerana di atas bumi tempat berladang, di atas bumi tempat berjuang, di atas bumi tempat bekerja. Tetapi di akhirat nanti tempat menyemai, tempat menuai, tempat meraih semua nikmat-nikmat yang sudah Allah janjikan. Maka sekali lagi bangun kekuatan bahawa kita harus memiliki hati yang lapang untuk rasa dapat khusyuknya solat. Kerana lapang hati itu, lapang dada itu akan membuat kita rasa tenang, rasa lapang dan tidak ada masalah untuk sama ada mengurus kehidupan hariannya atau dalam pekerjaannya, di pejabatnya dan sebagainya. Maka sekali lagi terima kasih pada perhatian. Sebab itu kita mengingat, wahai teman, tempat tidur kau terlalu banyak tidur. Wahai teman yang namanya tempat tidur, kamu menyebabkan aku banyak tidur. Yes. Sesungguhnya setelah kehidupan ini ada lagi tidur yang panjang. Jangan nak habiskan dunia saja. Sebab itu kita diminta untuk menyemai. Kita diminta untuk menanam sesuatu. Kita diminta untuk membuat sesuatu. Supaya apa? Kita kata ada masa yang terisi. Jangan sampai ada ruang-ruang yang tidak diisi.